Jo mukene giwacci ni gin pe giye i lok me jok, jok bene pe timo gin mo i komgi. I kit ma in ibedo ka nene kwede, jo mukene ma gwoko nyo pe gitye ki ye i lok me jok-ki, ka ca gwok kitimo gin mo i komgi, a gwok ma nongo kityeto atyeta, gin enoni makogi. Kite dong iti ma dong ipotte apota piny, iti ma dong ilam dogi, iti ma dong ibwot atitar ma dong itiyo ki wit yadini weng, pe gudo ki i celo cito bot ki remo pa Yecu Kricito celo dugo cen, pien bal ki peke lila ki tye matek. Kete ka man ma gwoko nyo pe olarre peke lar mo keken ento bene pe ye kono. Bene ducu weng acena pa jok pe gudo, pien niyene pe i jok. Ngat ma inen jok tye i kome nongo liyene obedo tye ni i kome kit an kare ca liyena obedo matek i kom jok. Man dong kombeddi eni in dong idoko dano manyen. Papat pa kwone angeyo ni aneno itemo wacca mukene. I kit i komi kenyo kit ma iwinyo kwede inongo nining? Koma yot kit ma nongo arem bedo tye i koma. Conga amwote, koma amwote, wiya nongo rem ma dong konye pe-ni, kun bene atye agonya kit mo keken. Kombeddi in dong idoko dano mularreo, a ki i kwo me bedo ajwaka me donyo dong i dano mularre. Tetekke nyo ki yotte tye nining bot in? Pe, an apwoyo peny ma ipenya. Tetekke romo bedo pe. Tetekke romo bedo tye, pien i kare ma angec onongo an abwolo dano, dano mina cente, agwoko ki lutinona, acamo kwede. I caa-ni en ma an atye i lok-ki, atye ki lon madwong ata i wiya, atye ki culo kwan pi lutino angwen ma kombeddi cwara okwera kadi atye kwede gang wa kombeddi mwaka me abicce dong acako en gang. Ma dong pe angeyo wa kany acwara tye iye. Oo i kare ma an atye ka tic, ada an kena kena ki i pacona pe atye nongo yomcwiny, ento dano matino atye ka bwolo ki ni an ajwaka, gin tye ka nongo yomcwiny i pacigi. Yadi ma imiyo bene cango dano, wa lupoya abedo ka cangone, ento kare-nu Catan en aye tye ka lweny kweda ma pi remo pa Yecu kur. Anga dong ka i kom lok? Ma en dong tin weko piyo cwinyi me agikki me larre-ni, en obedo anga? Apwoyo tutwal. I kare ma dong an anongo cwinya opine, ngat ma dong omina tam maber ma wabedo wanywako kwede tam, ngat enoni kilwongo ni Bongo Min Peter Tokoyo ma lego i Christchurch. En obedo piny onywako kwede tam mapol adada. Ca weng nongo tye i kwanna wang Baibul weng kwanna miya tam mabeco lok adok i lok kom Rubanga. Ca wa i ada ci wa ada wa i ka kumeno iromo konya wa aromo konyi awa iromo konya i yo mubedo nining ci wa en ibidok i kanica ma megi ibimiyo ngeci ki bibino ki laro an. Ci aneno oluko cikkene me i can atye agonya adwoko pwoc bote bot bor min Peter to koyo. I kwo me larre-ni li-ini, pol kare dong gin ango ma in itimo wek otyel kor larre ma megi? Apwoyo tutwal. Gin mo ma nongo an atimo tutwal pe, abedo ka cato bongo awoto i wi owino i auction, en atematema pa Catan ki cente ma an abedo ka nongo i yo matir kur pien abedo ka kwalo dano i wi alii, eni myero kilwonga ni an lakwo. Kare ma akwalo dano acako ki cato bongo, ada agonyo bel acato acata acato oo ka mo ma dok lakwo bene ocito okwala i wi mutoka kitingo bongona ki pete tere kombeddi can aduga tye gang gin mo ma atye timone pe. Kikwali dong ma dong ilarre. Ma dong alarre pud kur nongo pud atye bot catan ma dong alarre kombeddi gin mo ma atye timone pe wa yo mo bene dong myero pud acak dong pe wa cente bene pe pud dong abedo ata. Ci kare ma onongo itye bot Catan-ni, onongo diro mo tye ma in iromo timone ko pi jo ma gukwali? Catan lagoppa, an ticca me kwalo dano, ento an me wano jo cani pe timo gin mo wacel. Jo ma gang botwu kono, dano mularre tye? Jo ma gang botwa onongo mularne peke, wan weng nongo wapoto oko, ci kombeddi cani dong. Ki en lar ma dong gikelo i gang me lonyo an ni dano weng dong olarreo. Dano weng dong tye liyeo. Me keto agikki dong kwici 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 i tam ki jami macon mubedo ka kato ki i kwoni, yubbi dong tye ningo? Moka dong tye ni ka dong nino ma lacwec dong omiyo cente amito acok komuniti me i ngeta weng ki pere tere wabin ka kwer. Me moko bene dok en ki kor lwongo komuniti me lega ki jami ticca i cadek te nindo adek. Amiti komuniti weng gucit gunen ni an tin dong atye wango jami joka ma abicwako ki kipere tere ci kiduro i dyekal ka kibiwango ma nongo dano weng tye ka moko liyegi ni an dong akwero jok ki jamine weng wa ki keno tyene. Angeyo ni dano tye madwong woko kunnu ma gwok nyo kobedi bene gitye ka neno in, gwoko nyo bene gitye i kodi atweya acel eni, pud peya gumoko tamgi. Tam ango ma imiyo botgi? An jo ma pud pe gumoko tamgi, atye ka waco jone jo ma tye ka rweny guring gular bot Yecu kit ma nene atye ka wacone kwede. Kombeddi in itye ka tic ki Catan. I kare ma itye ka tic ki Catan pe ingeyo ngo ma bitimme piri i anyim. Te lokke ni ka Lacwec obulwongi, tiboni pe bidonyo i kwo me labed naka. Tiboni bicito i mac ma kupiny, ci myero iring ilonye idug i cing Yecu. Jok pe obikonyowu lutino pa Lubanga. An atiyo mwaka mapol adada alokaloka mo keken pe. Atye ma atye ka buto i ot lum, ci pe inen cene pa jok ni en aye dong obedo cene me agikki-ni. Cene me agikki-ni tye maber ma ka inongo icamo ki yomcwiny wa lutinoni bibedo ki yomcwiny. Dok ka wun jo ma pud wutye ka tic eni alegowu alega ki kwac wudug cen wuring wular bot Yecu, wuwek tic oko. Tic pa jok dong rac, anyimme peke, jok camo cenini nono, jok camo dyegini nono, jok camo gwenini nono. An aminiwu tam wudug bot Yecu. Man angeyo ni kombeddi dong nongo ca mukene i kwo manyen ma in dong idoko dano mularre-ni, nongo olo to itye ki wer mogo ma ca mukene nongo in iwinyo giri ma yomo cwinyi calo dano mularre. Wer mere ma dong yomo cwinyi tutwal ma ka in iketo in nongo calo iwacci aa. Wer ma ka dong anongo dong tye ka kok ma dong anongo wa atye tuko atye cito acita i wi polo, Yecu bin ilara. Pa Yankee, ma ka dong anongo tye werone wa calo abed dong wa ite bad Yecu. Lutino pa Lubanga, ka wutye winyo lokka, wudug wular Yecu. Kombeddi Catan obwoyo lobo oko. Wan dano adana ma watye ka wot-ti, watye wot ki Catan muromo kom woko. Remo pa Yecu waweko oko. An kombeddi atyeko weko tic ma an atye iye-ni-o. An kombeddi adwogo i larre, ma larre man ma an atye iye-ni pe abidok cen ki ngeya. Akwero jok ki nying Yecu Kricito, akwero dok akwero mac i kome, ci an tin alarre adwogo i cing Yecu. Dok dano ma abwolo ki tim mapol, wun jo ma abedo ka bwolowu-ni, ka wutye ka nena kombeddi nyo wutye ka winyo dwana, alegowu ni wuring wular bot Yecu wek kilonywu ki remo pa Yecu. An kombeddi caa-ni dong atyeko lilonye woko ko dong pe amito lok pa jok mo keken i kwona. Ber litino pa Lubanga, an kombeddi aa ki bot Catan, kombeddi adwogo i cingwu. Legana ki kwacca, atye ki lutino angwen, weng anyira. Yo mo keken pe me gwoko ki joko roco anyima, pe akwano wa tic cing mo wa gin mo keken, wa coyo nying an pe angeyo. Ci alegowu alega ka wuromo konya ki lutinona kite me culo kwan, kite me yo me cam, wukonya, pekona tye ka kenyo.